Ikemmel usemmiḍ d ugeffur d wedfel ass lḥedd di tmurt n Leqbayel, ladɣa i tamiwin ɛlayen am Ɛin Lḥemmam neɣ Micli, At Ziki, Buzgan d tamiwin nniḍen. D ayen i d-iglan s weɣlaq n waṭas iberdan daxel n lwilaya n Tizi Uzzu d wid yettawin lwilayat d-iqerben am Tubiret d Bgayet, ladɣa di tɣaltin ɛlayen am Tirurda, Icellaḍen akked Criɛa. Tikli deg waṭas iberdan nniḍen tella-d s leḥder imi qwan waman d-iɣellin d ideflawen i d-irennun. I tama nniḍen, lǧetta n uqcic-nni n At Yeḥya i wwin waman n wasif n Bubhir ass n ssebt, ufan-tt-id di tnaṣfa n wass lḥedd, mbeɛd ass d nnefṣ unadi fell-as. Anadi ideg i d-ikkan aṭas imezdaɣ n tama-agi-ni akked iɣallen n usellek d wid n ssrabes nniḍen n ddewla. Nemlal-d deg umkan yiwen umezdaɣ n taddart n uqcic-agi Yasin, yewwḍen leɛfu Rebbi 14 iseggasen di leɛmer-is, nesteqsa-t ɣef wamek i d-teḍra tedyant-agi, ad s-id-nsel. Tewwi-d mmi-s xalti-s. Tenna-yas: "Qqim ad k-id-afeɣ dagi. Ad zegreɣ lqecc-agi, ma meẓẓi wasif ad d-uɣaleɣ ad k-awiɣ." Tenna-yas: "Ma meqqer ad d-uɣaleɣ." Lṭa i tezger wwḍeɣ ttnaṣfa ɛni, iqleb-itt wasif. Yewwi-tt, yesselḥa-tt. Yesselḥa-tt, tenna-as: "Qelbeɣ-d ar deffir, tenna-as ufiɣ-d aqcic ulac-it." Umbeɛd ta taddart netta exactement? Tukac, n At Yeḥya. La commune n At Yeḥya. La commune n At Yeḥya, dihin. Tukac. Iɣeẓran d isaffen n tmurt n Leqbayel, akka d-tettwalim, ikcem-iten zzhir, mbeɛd adfel i d-yeɣlin i d-ifettin, rnu-yas ageffur i d-iɣellin d tamaḥkayt akken qqaren. Ad d-nernu kan ad d-nini, ssrabes n tegnawt nnan-d akken adfel yezmer ad yernu ad d-yeɣli ass n letnin 2 furar, ladɣa i tɣaltin iɛeddan 900 lmitrat. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.